Ya. Oke, tahu lagu ini nggak ya kira-kira ya? This God smile that it seems to me reminds me of childhood memories where everything was fresh as the bright blue sky. Tahu nggak lagunya? Tahu. Oke, aku lanjutin ya. Oh, Gibran wae. Oh, Gibran wae. Oke, coba ya. Oh. PSQ pakai malu-malu sih. Ya, tadi pakai waktu Sis Grace bacain rekomendasi. PSI nggak apa-apa dong, akan mendukung pemimpin muda yang mungkin usianya 35 tahun. Halah kok pakai malu-malu. PSI partainya anak muda.